Numbers bung 23. Balaam in Balak kiangah, Hiai ah maitam sagih hon bawlsak inla, bawngtal sagih leh belam sagih hon suktuahsak in, a chi hi. Balak in Balaam gen bangin ahi a, Balak leh Balaam in maitam chin ah bawngtal khat leh belam khat a lan uhi. Balaam in Balak kiangah, Na halmang thillat bul ah ana ding gige inla, kei ka va pai tuam ding, kei hon houpih dingin Toupa a hong pai kha thei hi. Aman hon hilh peuhmah ka hon hilh ding, a chi hi. Huchiin mual giau velvul ah a hoh tou hi. Pathian in Balaam ana kituahpih hi. Balaam in a kiangah, Maitam sagih ka bawl khin a, maitam chih ah bawngtal khat leh belampa khat ka lan chiat ahi, a chi hi. Toupan Balaam kam a thu a koih a, Balak kiangah, Kik nawn inla, va gen sawn in, a chi hi. Huchiin a kiangah a kik nawn ta a, ngaiin, halmang thillat bul ah amah leh Moab milian tengteng leng ana ding lai uhi. Aman thu a gen a, Aram apan Balak in a houpih a, suahlam tang ah Moab kumpipan, Hong inla, Jakobte hon hamsiatsak in, hong inla, Israelte hong dalsak in, a chi hi. Bangchiin Pathian hamsiat lou ka hamsiat dia, bangchiin Pathian dal lou ka dal dia? Amau lah suangpi tung apan ka mu ngal a, mualte apan amau ka mu a. Ngaiin, mite a tuamin a teng ding ua, namte laka simtel louh ding ahi uh. Jakobte leivui kuan a sim thei dia? Israelte mun li a khen mun khat kuan ahia sim thei ding? Mi diktat sih in si sam ning, ka tawpna amah a bang hi hen, a chi hi. Balaam kiangah Balak in, Non bawl dan bangchidan ahia? Ka melmate hamsiat dingin ka hon pi a, na vualzawl zawk mawk ngal a, a chi hi. Aman a dawng a, Toupan ka kam a a koih ka gen ding mah hilou ding maw? a chi hi. Balaam thugen nihna. Balak in a kiangah, Mun dang ah hoh nawn dih ni e, huai apan na thei vek ding. A omna chiang uh na mu ding, a vek un zaw na mu vek khol kei ding. Huai apan hon hamsiatsak in, a chi hi. Huchiin Zophimte tenna Pisgah vum ah a pi tou a, maitam sagih a doh a, maitam chih ah bawngtal khat leh belampa khat a lan hi. Balak kiangah, Pam a Toupa ka va houpih sungin na halmang thillat bul ah ana ding lai in, a chi hi. Toupan Balaam ana kituahpih a, a kam ah thu a koih a, Balak kiangah kik nawn ta inla, a kiangah va gen sawn in, a chi hi. A kiangah a va hoh a, ngaiin, a halmang thillat bul ah ana ding nilouh hi. Moab miliante leng a kiangah a om uh. Balak in a kiangah, Toupan bang ana gen a? a chi hi. Aman thu a gen ta hi. Thou inla, Balak, ngaikhia in, Zippor tapa, ka thu ngai in. Pathian zaw zuauhat mihing ahi kei, kisikhat mihing tapa leng ahi sam kei. A gensa ahi kei dia hia? Ana gensa ahi peiching kei dia hia? Ngaiin, vualzawl dingin thupiak ka mu a, aman a vualzawl khin a, ken ka hihlamdang thei kei. Jakobte ah thulimlouhna a mu kei a, Israelte ah phengphitna a mu sam kei. Toupa a Pathian uh a kiang uah a om, a lak uah kumpipa kikou husa a om hi. Aigupta apan Pathian in a pi khia a, a gam bawngtal tha bang a nei ua, Jakobte tungah bumhaina a om kei a, Israelte tungah leng khimhaina a om sam kei hi. Jakobte leh Israelte kiangah Pathian thilhih hihlat ahi. Ngaiin, humpinelkai lian bangin mipite a thou ua, humpinelkai dawng bangin a ding tou ua, a samat uh a nek ma un a kual kei ding uh, a mat uh sisan a dawn ma un, a chi hi. Balak in Balaam kiangah, Hamsiat kenla, vualzawl leng vualzawl het ken, a chi hi. Himahleh Balaam in a dawng a, Balak kiangah, Toupan a gen tengteng ka hih ngeingei ding ahi, chiin ka hon hilh khin ahi kei maw, a chi hi. Balaam thugen thumna. Balak in Balaam kiangah, Hong dih, hong dih, mun dangah ka hon pi nawn dia, huai apan ka hon hamsiatsak Pathian in phal kha zenzen hiam, a chi hi. Huchiin Jesimon lam nga Peor vumah Balak in Balaam a pi tou a, Balaam in Balak kiangah, Hiaiah maitam sagih hon bawlsak inla, bawngtal sagih leh belampa sagih hon suktuahsak in, a chi hi. Balak in Balaam gen bangin a hih a, maitam chih ah bawngtal khat leh belampa khat a lan hi.